こんばんは。お待たせいたしました。トルコのミフリ野中郁美です。今日はトルコの黒海沿いの町カスタモヌから、ライブを行いたいと思います。今は、私たちカスタモヌにいるんですけども、カスタモヌにイーネ親を習いに来ているんですが、ここでは、木版バスクですね。ブロックプリントも有名な地です。で、ここでのブロックプリントは、私が以前説明しました、いろいろご紹介してます、トカットの、木版バスクとまた違う形での、バスクがあります。ちょっとすいません。興奮しているので間違えますけれども、今日はね、そのバスクの、先生たちに来ていただいて、私たちもバスクを習いたいと思います。まず、ここのこの会場ですね、この場所。こちらのカスタモヌの女性組合なんですけれども、まずそちらの、トップの方ですね、組合長のセルピル先生に一言ご挨拶いただきたいと思います。トルコ語ですので、私がそれを日本語で訳していきますので、よろしくお願いします。はい、セルピル補助。すみません、エレン。Merhaba, Kastamonu'dan sevgiler, selamlar. Bugün sizlere Kastamonu'nun geleneksel baskısı, coğrafi işaretli ustalarımızla birlikte, Japonya'dan gelen misafirlerimizle birlikte tanıtmak için buradayız. Öncelikle Japonya'dan gelen misafirlerimize Kastamonu iğne oyalarını çalıştık birkaç gündür. Bugün de ustalarımızla birlikte Kastamonu yöremize ait geleneksel baskımızın motifleriyle, anlatımıyla çalışmalara devam edeceğiz. Herkese sevgiler. はい、今のことを簡単に説明しますと、カスタモヌにようこそいらっしゃいました。で、今、日本から来ている方たちと、イーネ親の、レッスンしてるんですけども、今日はまた特別にその木版バスクの先生たちお呼びして、木版バスクを一緒にやりたいと思います。では、よろしくお願いします。Ben de sizde kendiniz tanıtır mısınız? Ben Hacer Keloğlu, Kastamonu'da taş baskı ustasıyım inşallah. Sizinle bugün güzel Kastamonu geleneksel taş baskıyı yapmaya çalışalım. Hayır, ハジェル先生って言って、このバスクの世界では、もちろん私ももちろん以前から知っているんですけども、有名な先生です。ね、はい。Merhabalar. Ben de Kastamonu, ben de Hilal Keloğlu, Hacer Keloğlu'nun kızıyım. Ben de taş baskı ve resmi baskı ustasıyım. Biz de bugün elimizden geldiğince taş baskıyla, Kastamonu taş baskıyla ilgili çalışmalar yapacağız. Sevgiler. Ve kocada da sonu, 娘さんにあたる、ヒラルさんなんですけども、こちらの方ももうそのバスクのね、先生でいらっしゃいます。今日はね、このお二人にまず、そのバスクについていろいろ説明していただきたいと思います。オンジェルクでシュヌソラジャン、カスタモンバスクデディザマウゼリーネディル。カスタモンのウゼリー、ちょくエスキーユーラーダ、ソフラベゼ、やね、ヨメキエディミス、ヨリンウストゥネシニラーデ、Yemek yenilen yerdeki sofra örtüleri. Bazı yerde sini bezi denir Kastamonu'da bazı bölgelerde. Sofra bezi, masa örtüsü, bu yer bezi de geçiyor. Nedir? Masamızın altında hem şık olsun, hem bereketli olsun, yediğimiz şeyler dökülmesin. O amaçla yapılmış yıllar önce, 17. yüzyıla bağlı. 17. yüzyılda Evliya Çelebi, Kastamonu'ya geldiğinde Kastamonu taş baskısı ve sini bezinden bahsetmiş. まずカスタモヌのバスクというのはその17世紀当時、来てたその冒険家ですね。その方がすでにも説明してるんですけど、17世紀にはそのカスタモンにバスクがあったそうです。で、その昔のバスクどんな風に使われていたかというと、その食卓に、そのテーブルクロスって言ったら変なんですけど、そのテーブルに敷くものとして、その食事をね、また彩り鮮やかに、するためのその布として使われたそうです。カスタモンだボスニベジにやっぱりキャンで、bir şeyleri anlatmak, geleceğe bir ifade kullanmak için daha çok kalıplar kullanılmış. Mesela yürek kalıbı, kalp, sevgi, aşk. Arabi, Arabi. 例えばね、こちら、これ、そのソフラ
ソフラというかその食卓に使われた布でいろんなものをまあ説明したというか意味をねこう表現したということで、例えばこれカルビあのカルプですね、これハートの意味なんですけども、ハートですね。こちらブルウスタムブルカルプのアンダムネディブカルプのアンダムセブギセブギまあセブメキ愛情とかモットルカッタンセブメキ、そうこれまあハートそのまんまでその自由とかその幸福とか幸せとかそういったものを表したものなんだそうです。birçok ifadeler kullanılmış mesela perdelerde kuşlar kullanılmış muhabbet kuşları o da sevgiyi ifade eder muhabbeti ifade eder eski konaklarda konaklar kendilerini bir takım objelerden ifade etmişler bu da tamamen Kastamonu'ya ait olan sıralı geyik. これスラルゲイクってこれね皆さんこうよくまあ目にすることあるかと思うんですけども、スラルゲイクっていう名前のまあモチーフです。これまあ鹿ですね。でこちらにもまあ鳥がいるんですけど、また説明していただけます。こんなんですね、見ててください。şimdi hem uygulamaya geçelim hem anlatalım. Evet, kekliğimizi de anlatalım. Evet, buyurun siz ifade edin. これがもうあの古いねあの班の一つなんですけども、これ見えますかね？鳥がいますよね。で、まあ鳥でこの上にあの植物があるんですけども、これケキリキという鳥なんです。これあのこの鳥のモチーフ、これ実際ユズカチセメリックでユズエリウ150年前の木版なんだそうです。その当時からあって、鳥というのはある意味ね、あの幸せを運んでくるもの、そういったものを表現しているモチーフの一つであります。今実際にねその作業の様子をご覧いただきたいと思います。ちょっとごめんなさい、前に行きますね。で、シャンダブボヤやボスヨスボヤテクネミステクネテクネです。ディエンビボヤワルオラヤカルブヌバスヨス、あの版をねまずちょっとこう触れます。先ほどのあのハート型の4分の1の歯ですね、置いて手でトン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 と、まあ、押してしっかりつけるってことですね。はい、ちょっとご覧いただけたかな。ちょっと移動させますけど、ちょっと処理こういう形で歯が押されました。これ4分の1モチーフですね。これにまた押してきます。まあそうするとね、察しのいい皆さんわかると思うんですけど、円ができてくるんですね。まあこれでハートが4つ。今ね中央に円を作っていくところなんですけど、4分の1の、バームクーヘンの破片のような型を4つ押していくとちょうど円になるというところです。なかなかねちゃんとあの綺麗にモチーフができるように神経を使います。こっちもねちらっと見せときますね。はい、これで円ができました。それで4つ押すことによって円を作りました。harfler karşılıklı sevgi beraber muhabbet beraber çok güzel anlamı ハートがお互いにも向き合ってることでそのねその愛情とかそういった気持ちをもうあの表現してるモチーフです。
で今使ったのがこれセブバシャク。ウーダイバシャ。ウーダイバシャ。これがベレケツ。ベレケツ。で今押してるのが、またちょっと近く行ってみますかね。これ麦の穂ですね。これはまあ、その繁栄とか豊穣とかですね。それを意味するモチーフです。このようにその円を中心に、その周りに押していきます。Bu elbelinde söylemiştim. Kadını, doğurganlığı ifade eder. Gebeliği. Buyurun. これがエリベリンデという、これキリムとか絨毯にも出てくるモチーフの一つで、女性ですね。で、これ手が腰にあるっていうので、エリベリンデっていう意味になるんですけども、これ妊娠してる女性を意味したりとかっていうモチーフの一つです。なんか先ほどちょっとお話しした時には、妊娠した女性がね、口に出して言えない、その、私妊娠しましたっていうのを、こういった布に押すことによって、形にすることによって、それを見せることによって、自分の妊娠を知らせたっていうこともあったそうです。ブルンホジャ。今、麦の穂の間にエリベリンデモチーフを入れていっています。こう大きい布を作るときは、こう何人かがかりでね、一緒にこうテンポよく押していくこともあります。なんか単純にね、押してるだけで実に簡単に見えるんですけども、まあ、なんて言うんでしょう、簡単でもあるんですけど、とてもやはりこう、簡単だからこそ難しい、まあ、手仕事の一つで、その半一つ押すにも、綺麗に押すコツとか、やはりこれは長年やってきてね、得られるものだとは思います。その、あとはバランスですよね。また小さい半が出てきました。お、きつくモチーフね、モチーフ。ユーズスの？ユーズス、エベツ。Yani eli belinde kalıbın üstüne koyuyoruz. Minnet duygusu gibi yani. Küçük, 本当に小さい版が出てきたんですけども、これはお星様のモチーフなんだそうです。で、エリベリンデの上に押しています。なんか皆さんね、もし質問とかあったらね、ぜひ質問書いてください。はい。はい。カスタモニアイトラ、ラーレカルブ。これはたまめカスタモニアイトラ。これもね、カスタモンのラーレ、ラーレってチューリップなんですね。で、木版、バスクっていうのはトルコ各地に実はあったんですね。各地ってまあまあ決まったところなんですけども、これはカスタモヌの、独特のそのラーレ、チューリップの型なんだそうです。Camilerde falan çok kullanılır. Mosk なんかの中、内装なんかに使われているモチーフの一つなんだそうです。同じチューリップとってもね、いろんな形がありますね。これカスタモンのものなんだそうです。Köşeyi baş bırakayım mı? Direkt git. Şey. Kesemem. Kesme. Ortadan buraya geleceğim. Buraya bir şey olacak. Tamam.こうやってね、一枚の布にいろんなモチーフを入れていきます。あとこのバランスとかはね、それぞれのそのやはり経験がね、ものを言うかと思います。カスタモンだ。うん。へっ、トカッ、ボタズディーです。カスタモンだ、へっ、ダイレです。Birliktelik ve beraberliktir. Hep dikkat edin masa örtülerinde, sofra bezlerinde güç yani el ele daire şeklinde oturulmuş daha güçlü. Bir de yer sinisinde hani yer yemeği sofrasında yemek yenmiş. Orada da hep böyle daire motifleri kullanılmış. Yani böyle yerleşim. Böyle ortası olacak. Onun etrafında böyle. Onun etrafında el ele, omuz omuza, diz dize.
güç bizde diye. でカスタムのこのデザインの特徴の一つとして今ね先生がおっしゃったんですけども、これあの主にその食事の時の布として使われたっていうことから、中央にこの丸いモチーフがありまして、その前にこう人々がこう手をつなぎ合っているそのつながりのあるモチーフ作られるという特徴もあるそうです。それはね女性の強さでもあったりするんですけども、カスタムを着て本当に思ったのが、女性がねすごくこう働いてる方も多いし、その歴史的にも昔ね国会側からアンカラまでその戦争時ですね、男手が足りない時に女性たちが進んでその武器をね運んだという歴史があるところなんですね。まあ、そういう意味でもすごくこう女性の強さとかそういったものもすごく象徴されてるんじゃないかと私的に思います。でそう布の折り目ですね、確かにこれね作る前にちゃんとやっぱり女性ですからこう繊細でちゃんと折り目のところアイロンかけたんですね。でそのまあそれをこう目安に作っているのだと思います。そうですね、本当分かりやすくそういったのでもちゃんと綺麗なバランス取れると思います。その折り目でですね、çok eski yıllarda insanlar çok konuşmak yerine bazı şeyleri ifade ederek, evet, bir yerlere anlam koyarak veya bir desenle, bir çiçekle bunu kendilerine anlatabilmek için her yerde kullanılmış. Yani desen, bu desenler hep bir anlamlı desenler. Bu zaten iğne uyasında da aynı bir mutlaka. 例えば今先生おっしゃってたのが、そのモチーフっていうのはそれぞれ意味があって、そのね隠れた意味っていうのをねここに表した、これはイネオヤとかもキリムとか絨毯とかでも同じことが言えるかと思います。このバスクにもねやはりその女性たちの気持ちとか考え方とかその時の状況を表すモチーフっていうのが取り入れられて描かれてきたとも言えますね。カスタム着て思うんですけども、バスクの方って職人さんなんで男性がね多いんですけども、カスタモンの場合女性がかなりやってます。で女性もすごく今多分カスタモンだと男性もちろんいるんですけど、もしかしたら女性の職人さんの方が多いかもしれないですね。はい、作業台と布の間には何か敷いてあるのでしょうか。ギョレンレルソリオジャポンブベズベブマサノアラスンダビセイワールのよ、やにユムシャクビセイワール、ユムシャクやケチェやバッターニエ、バッターニエ、yani iki kat zeminin yumuşak olması lazım ki kalıbın içine oturması lazım, pamuklu kumaş olması lazım kullandığımız bu boyu emmesi için, bir gün sıcak bir ortamda beklemesi gerekiyor, yarın yıkanıyor çünkü kısa mı konuşayım? Olsun, tamam o zaman. Sıkıntı yok. Çünkü bu boyanın içinde kök olan çiriş var. Evet. O çirişin yıkanıp atılması gerekiyor. Sonra kullanıma hazır. Yıkanıyor. Evet, tamam. Bir gün bekleyip yıkanması gerekiyor. これ今質問でね、布と台の間に何かあるんですかって、これはもちろんその型がしっかり押されるように、毛布もしくはフェルトですね、フェルトの大きな布っていうのを敷きます。でそれによってちゃんと型がね、ちゃんと押されるようになっています。柔らかいものが必要ですね。でもう一つおっしゃってたのが、布はコットンであること、これはこの、染料がしっかりその布に、染みるようにというか、まあ染み込むようにね、これ実際その食卓で使うものですので、もちろん当然汚れたりとかして洗わなきゃいけないものです。でこれで染料が落ちちゃうと困りますよね、まあ、そういう意味でも染料がちゃんと、染み込んで洗える素材であり染料であるということです。これがとても重要です。実際皆さんこれ買われて、なんか色落ちするかななんて心配するかもしれないんですけど、これ1日置いてその染料が安定すると色落ちしないようになっています。はい、じゃあちょっと今度は日本のお友達に。これはミニチュアルです。でね、このカスタムの特徴にこういうちっちゃいね版がたくさんあるんですよ。これすごく押しやすくて可愛いかと思います。これで実際今ね押してもらいます。ねえ、ちょっとじゃあ観光料金してくれる。あ、かわいい。すごいちっちゃい、今そのちっちゃいチューリップの押しました。
şuraya şöyle. Tamam, dur. Şimdi size vereceğim. Bir tane daha vereyim. Hı. Buyurun. Evet. Aynen. Süper. Evet. Vuruyoruz. Yavaş. Yavaş. Biraz daha. Biraz daha. Mucho toste kudasai de. Evet. Sonra kaldırıyorum. Evet. Ve mucho agete kudasai. Yavaş. Yes. Aa, evet. Kire. Kire ni. Evet. Yine aynı şey. Çizgi. Şu çizgiye bakıyoruz. Biraz daha eğriye. Evet. Evet. ずれた。足りないところはね、筆で加えても構わないみたいです。で、ああいう感じで染料に押すときもギュッと押さないで軽くポンポンポンって形で版木を乗せた感じですね。乗せてやります。軽くポンポンポンって大丈夫、失敗しても大丈夫ね。軽くも乗せるぐらいの感じで半木に染料をつけます。 OK。 もうどんどんできちゃうね、どんどんできちゃう。はい、oraya da basalım bir tane. Aynen. Farklı yerlere. Bir dakika, şurada. Evet, tamam. Oraya yapıyoruz. Şuraya bir açık buraya döküyorum. Şuradan buraya döküyorum. ね、皆さん質問あったらどんどんお願いします。見落としちゃったらちょっとごめんなさいね。うん、すごい、なんか真っ白な布がどんどんモチーフで埋められてきてる感じ。Biraz fazla gelince boyayı mecbur almak zorunda kalıyor. Bu Selçuklu. これも kalıbımız. Selçuklu döneminden. これがセルチュクルっていうモチーフなんですけど、セルチュク時代にね、あった、例えばモスクとか、そういうところでも使われたようなモチーフから取ったやつですね。本当にそうだね。Böyle yaparken mesela kıyafetime değdi boya. Evet. Ben de onun üstünü böyle kapattım. Ha, şekil aldım. Evet, şimdi bak. Evet. Hocamın bu elbisede motif görünüyor. Çünkü çıkmıyor. Bu boya çıkmıyor. Çıkmadığı için ben de onu kamufle ettim böyle. 今これ先生のお洋服にモチーフあるでしょ。例えばこれ作業してて色がついちゃったら、これ落ちない染料なので、もう洗っても落ちません。だから逆にこうやって半押しちゃってカモフラージュすると、もうこれもすごい素敵ですね。ね、自分でお洋服なんかに押していろんなオリジナルのお洋服も作れそうです。Hocam bunu öğrenmek zor bir şey mi? Hayır. Çok kolay. Kolay mı? Evet. 2-3 gün içinde boyasını, yapımını, ne yapılması gerektiğini öğrenebiliyoruz. Yani 2 gün bile, tabii yetenekli olanlara, böyle çok sevip yetenekli olup da böyle merak edenler daha kısa öğreniyor. これね、習うのどれぐらい日数必要ですかって先生に、難しいですかって聞いたら、先生が、いや、そんなことないよって、2、3日来ていただければ、この染料のことから、このね、
デザインのこととかその押すこととかそういったものを学べると思いますと。で、まあ、もちろんねセンスある人ならもしかしたらもっと早くできるかもしれないし、そのね、センスがもしないとしてもその押すという作業ですのできれいに押すことを学んでいけば、まあ、あとは時間かかってもいろんなものを作っていけるかと思います。今ね150年前の古い版木を先生が使って押しています。大きいですね昔のは。Çok eski olduğu evet, için tabii evet. biraz deforme olmuş. Evet. O yüzden yine de işlevini görüyor yani evet. yapıyor. Hocam bu bu karpuran ıhlamur ağaçtan mı yapılıyor? Ihlamur ağaç. Ihlamur. Evet. Genellikle. Ihlamur ağacı yumuşak bir ağaç Hı-hı. olduğu için Hı-hı. boyayı güzel alıyor. Transferi de çok kolay oluyor. Ya, bir de yumuşak bir ağaç. Basımı da rahat oluyor. Hı-hı. O yüzden eskiden beri hep ıhlamur kullanılmış. この版木についてはトルコでは菩提樹の木を使うんだそうです。でこれ理由としては柔らかい木なのでその染料をよく吸ってくれるというのが理由なんだそうです。でこれカスタモンでも大昔から版木に関してはこの菩提樹の木を使って作るそうです、ね、大きいのから小さいのからいろんなこれ本当男性のね、職人さんが作るものと、まだ女性のね、職人さんが作るものって、やはりこう、感覚的に違うものがあるかと思います。なんか私なんかパッと見るとね、女性の作品とても、やはりこう、同性なせいか、共感するもの多いんですけども、同じ伝統的なものでも、本当その個人のね、センスとか感覚っていうのはすごく影響されるかと思います。지금내호장문다소라장지금내에르케우스타라는얍투이시가든우스타라는얍투이시바르크겨르무슨역사아이네미야다가든오라락다하비다하인제이시겨르무슨가든 biraz daha zarafet katıyor. Güç olarak evet erkek işi ama 가든은başarır mı başaramayacağı hiçbir şey yok. 오히려her alanda her yerde 가든iş yapabilir. Yani ama evet. bu örtüde Hı-hı. erkek bakışı ve kadın bakışı çok farklı. Yani her zaman öyledir. Kadınlar daha zarafete gider, zarif şeyler yapar. Erkekler biraz daha sıradan yapar. Yani ama kadınlar yaparken üzüntüsünü, sevincini, evet, mutluluğunu, bir şekilde kafa karışıklığını her şekilde bir şekilde yansıtıyor örtüyor. Hani kadınlar ama erkekler çok o şeye girmedikleri için daha Rutin. Tamam ama bu duyan erkek ustalar kızmasın bize. Anlayabilirler evet. Tabii anlıyorlar zaten değil mi bu konuda? Sıkıntı. Erkek fıtratı zaten. Evet tabii ki mutlaka fark var. Şimdi 男性と女性のね職人さんによって何か違いが出るんでしょうかっていうと、やはりこうもう男性の方悪い意味じゃなくて女性の方の方がもしかしたら繊細なね作業ができているかもしれないというお話です。で、女性はなぜかっていうと、やはり女性この日常の中でのいろんな悲しみとか、そういった喜びとかっていうのをこの、一枚のね、布の中に、まあ、落としていくというか、描いていく、そういった繊細さが見れるんじゃないかというお話。これは決して男性が悪いとか、そういう話ではございません。Güç olarak erkek güçlüdür evet. ama başarı olarak kadın bence her yerde yer alabilir, başarabilir. Yapabiliyor. Tek fark Hı-hı. güç, Hı-hı. yani kadın da güçlü olduğu ama hani erkeklerin güçlü olduğu kadar bazı şeyler var mesela. Hı-hı. İşte çekiç, keser bilmem bunları kullanmada kadın da kullanabilir ama orada erkek gücüne daha ihtiyaç var. Evet. Ama böyle yerlerde kadının gücü de yeterli olabiliyor. Kadın her zaman başarılıdır. Kadın her zaman beceriklidir. Evet, evet. Bir erkek evet. düşmanı değilim ama tabii ki. Kadının her yerde olduğunu kadında da imkan evet. var yani bu konuda da. Yetenek yani kadınlar daha işte hem doğurgan hem erkeğinin arkasında güçlü duran yine kadın. Savaşa da yine giden kadın. Evet, evet. Evinde yemek yapan da kadın. Hı-hı. Ama gerektiği yerde de
ustalığı da ele alabilecek yine kadın, güçlü kadın. Evet, evet. もちろんね、力に関して言っちゃえば男性の方が力があるし、あの重たい作業とかね、こういったものも男性の方が力に関してはもう絶対的であると。だけど女性がじゃあこれできないかっていうとそんなことはありませんと。女性でも十分ね、成功することできるし、やっていけるじゃないかってことですね。はい、今ここに押したのが、これ見ていただきますね、これ。鳥のモチーフ、これ150年前の版木で押した型です、ね、染料がちょっと乗ってない場合はこういう筆でちょっと足すことも可能です。もうそろそろなんか完成に近づいてきた感じ。やはりこうね、親子でやってるのですごくこう2人でどこにどうしていくかってお互いに邪魔にならないような感じで押してらっしゃいますね。ビットメキューじゃビットメがあるよ。なんかまあご覧の通りほぼなんとなくこう隙間がないぐらい埋まってきています。あとはなんかちょっと仕上げで小さいモチーフ入れていくようです。え、皆さんもぜひ木版バスク習いたいなとか、やってみたいなとか、まあ体験してみたいなでもいいです。なんか仕事を覚えるには3日間必要だけど、まあ体験するにはね、すぐできるような形かと思います。ぜひね、カスタモンにいらっしゃったらこういった体験ができるということを一つ覚えていただきたいと思います。また本格的に修行したいという方もぜひ、来ていただければ、たくさんこういったね、先生たちいらっしゃいます。またブロックプリントっていうとね、インドとかももちろん有名なんですけども、トルコにもこういった伝統手工芸としての歴史があるということ。これトルコの場合は650年の、まあ歴史があります。Eski yıllarda bizim Türk kadınlarında örtü vardı. Evet, evet. Bu kalıpta bu Türk kadınının örtülerinde var. Adı da çar. Çar deniyor. Çar. Yani böyle sırtından aşağıya kadar, evet, örtünmesiyle alakalı. Da alabiliriz. Bunun bir anlamı çar. Da nazardan koruması. Kore çarı っていうモチーフなんで、ちっちゃいモチーフですね。こうなんか太陽みたいになってるんですけども、これは昔からカスタモンで女性のスカーフですね。スカーフに押されるモチーフなんですけど、意味としてはお守りの意味なんだそうです。だからこの作られたものにもなんかちっちゃいですけども、ちょっとお守りとして入れていきたいと思います。Bu da kilim deseni. Evet, o kilim deseni. Evet, bilirsiniz. Evet. Bunu da katalım buraya. Bütün Hı-hı. hepsi tarih olsun burada. Evet. 今、キリムのモチーフとか入れています。これから tarih oldu ya. え、皆さんこれ今やってて気がつくかと思うんですけども、これカスタモンの特徴、本当白地だと黒で、もしくは黒地に白抜きで、黒と白の、バスクになるんですね。でこれ何が違うかって、色塗りできるようなバスクの型とまた違うわけですね。版木がもう色塗りじゃなくって、一色で済むような形のものがほとんどです。だから色塗る必要がないし、もう最初から黒一色で押していくという前提での版木の形になっています。これがね、トカットとか、まあ、イスタンブールとか他の地域との違い、大きな違いですね。そのデッサンで私もフィナルフィナルシュレーベンベン、これじゃあこれ最後の、これ最後のね、半これ押させてもらいます。一つここ、次に時間だ、きつい時間だね。
Tamam. Bir tane daha ver anne. Ve saygı,本当に最後に最後かな。最後押してこれで終わります。これ最後の半押します。見えないところになっちゃった。寝るでしょ。皆さん見えません、すいません。はい、これで押して、はい、これで押しました。終わりです。ブソンド終わり。ジョクテセキュレーテリース。ジョイテリース。最後に先生が、はい、こっちでね、本当にこれ最後の最後の話です。はい。演奏種類は。あ、またあるそうです。一番最後の最後がここになります。ブヨ。ね。種類フィネラーツカパチ。すげえ。すみません。これが本当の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 最後で、これで締めになります。Bunu, bu örtüyü yarın biz yıkayalım, ütüleyelim, kenarlarını düzeltelim, size hediye ederiz. Ay gerçekten, ay çok memnun olur. Bunu götürürsünüz, orada daha çok inceleme imkanı olur. Tamam, zaten ben Japonya götüreceğim, arkadaşlara bunu göstereceğim, bu yayında olduğunu. Aynen. Yani bel olduğunu, yani baskı olduğunu. Siz daha buradasınız herhalde, evet, değil mi? Evet, daha buradayım. Tamam. Yarın şimdi, ben bunu yıkarım, işlemini bitiririm. Şimdi yıkarken dikkat edecek şey var mı? Soğuk suyla mı yıkarım? Soğuk su. Soğuk su. Çok az amonyak diye bir amonyak şey var, koyuyorum. Sabitlenmesi evet, için. Renginin siyaha dönebilmesi evet. için. Hı. Yarın ben onunla beraber yıkayacağım, hı-hı, sonra ütüleyeceğim, kenarlarına bir dikiş atacağım. Evet. Bunu siz masanızın üstünde kullanacaksınız. Ay çok memnun. Hiçbir şey olmaz. Şimdi ütü arkadan mı ütü ya da ütü? Fark etmiyor. Her şekilde ütülenebilir. Sonra hiç çıkmayacak boya. Evet, çamaşır çıkmaz. Şey, kumaş, hı-hı, yırtılır, hı-hı, bozulur ama bu bozulmaz. Evet. Renk asla gitmez. Çamaşır suyu şey biliyorsunuz mu çamaşır evet. suyunu? Çamaşır suyu da koysanız leke çıkarmak için, hı-hı, bu boyaya bir şey olmaz. Öyle mi? Evet. Aa, evet. 今説明されたのが、これ、今押しましたよね。で、明日これを洗います。で、まあ、冷たい水で洗って、そこに、アンモニア入れるんですね。で、アンモニア入れることによって、この色が、固定されます。で、最後に、このアイロンかけるんだそうです。で、アイロンは別に表からでも裏からでもどっちでもいいそうです。で、先生たちが言うには、布が破けても、この色は落ちないと。ね、それぐらい、丈夫な色なんだそうです。Bugün için çok teşekkür ettik. Yani İzire arkadaşlar, daha İzire'deki arkadaşlar, çünkü Japonya'da gece bayağı oldu, yani 11 oldu. Yani bugün yatmış arkadaş olabilir ama yarın sabah görürler. Görürler. Biz teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz için. En son bunu da soracağım. Kastamonu'na bunun için gelen arkadaşlar varsa siz bu konuda yani ders verebilecek, yani bu konuda açık mısınız? Tabii ki. Evet. でも習いたい方いたら先生たちもちろん受け入れしていますので、ぜひねちょっと考えて、もしよかったら相談してみてください。じゃあ今日はここまでです。では皆さんさようなら。